Capitulum 17, Numeri difficiles, lectio tertia. Sextus. Nonne tu laetaris, Marce, quod frater tuus etiam absens a magistro laudatur? Marcus. Ego non laetor, cum frater meus laudatur. Et cur ille laudatur hodie? Quia discipulum absentem reprehendere non convenit. Magister iratus virgam tollens: Tacete, pueri, inquit. Nonne virgam meam veremini? Marcus. Nos nec te nec virgam tuam veremur. Magister, qui verba Marci non audit, ex sacculo suo duos nummos promit, assem et denarium, et ecce, inquit nummos ostendens, as et denarius, ut scitis, unus sestertius est 4 asses, et unus denarius 4 sestertii. Quot asses sunt 4 sestertii, Tite? Titus digitis computat: 4, 8, 12, 16, 4 sestertii sunt 16 asses. Magister. Et 10 denarii quot sestertii sunt? Titus. 40. Magister. Quot denarii sunt 52 sestertii? Titus magistro interroganti nihil respondet. Magister. Responsum tuum opperior, Tite. Cur mihi non respondes? Titus. Nondum tibi respondeo, quod primum cogitare oportet. 52 est numerus difficilis. Sextus manum tollens: Ego responsum scio, inquit. Magister. Audi, Tite, Sextus dicit se responsum scire. Sed expecta, Sexte, non oportet respondere antequam interrogaris. Titus. 52 sestertii sunt denarii 14, an 15? Non certus sum. Titus non certus, sed incertus est, et responsum incertum dat magistro. Magister. Responsum certum magistro dare oportet. Responsum incertum nullum responsum est. Nunc tibi licet respondere, Sexte. Quamquam difficilis est numerus, Sextus statim recte respondet: 52 sestertii sunt 12 denarii. Magister iterum Sextum laudat: Bene computas, Sexte, semper recte respondes, ecce tibi assem do. Diodorus assem dat Sexto et denarium in sacculo reponit. Marcus. Discipulo tam industrio denarium dare oportet. Largus non es, magister. Pecuniam tuam non largiris. Diodorus. Non oportet pecuniam largiri discipulis. Marcus. Quare igitur tot numeros difficiles discimus? Magister. Quia necesse est computare scire, ut multis exemplis tibi demonstrare possum. Si tria mala uno asse constant, et tu 10 asses habes, quot mala imere potes? Marcus. Tot asses non habeo, non tam largus est pater meus, nec mihi licet tot mala emere. Magister. Id non dico. Ecce aliud exemplum. Si tu sex asses cum fratre tuo partiris, quot sunt tibi? Marcus. Quinque. Magister. In aequas partes pecuniam partiri oportet. Si vos sex asses aeque partimini, quot tibi sunt? Marcus: Pecuniam meam exiguam non largior nec partior cum aliis. Postremo magister: Ho Marce, inquit, hoc modo nihil te docere possum. Tam stultus ac tam piger es quam asinus.